Aijja 12 tarík Disembor 2016 cómbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Giyé de hailla Bormar presidente bainné de sáisere fuaibá Mongdur uttore giyél. Raitta 12 baze de tunar mazé acanokot Mongdur uttore Hazibilar mazé ekkán Rohingyar gór zoli giyé goi. Mongdur doine Nemre kunair mazé tará tará zulumor cíkar banar Rohingya ókkolore gobormente. Mongdur doine Mejji Senga Sekke asé de híyanor mazé beca beci tong gorer Rohingya ókkole ehón. Mongdur doine ehón kessú kessú fara ókkolor mazé Moge besedde goru ókkolore kina cúru gorí diyé. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Giyé de hailla Mongdur uttore Naisafuru Háñtgoijja fara hoó de híyanor mazé sáisere fuai zibá asé íba 12 baze de tunar mazé hé farar mazé giyél. Yíanor mazé lamiyaré kessú Rohingya ókkolore dola óiye. Dola óiye de éçe kessú maiyafuain ókkol giyél. Maiyafuain ókkolottu fusárle ítara tuáñrare rep goijjé de óine en hoiyé ítara ói bóliyaré juab diyé. Yá bade kessú Rohingya ókkol zinottu tuáñrar górbari hone furai diyé hén hoiyé, añárar górbari militari furai diyé de añárare mara dóra beca beci gorér, añárare dóri nize háñza feler hén hoiyaré ítara sáisere fuai giyél de íbare juab diyé. Ziyanolla híya bade lunchur ókkole hítarar hálot ki goijjé de yían ehón foijjonto zana no za. Ziyanolla hár woktor mazé honó zone ekkán cis fusár loi dóile ar motto fisóttu zaiyaré ze Rohingya gine hotábattára hoiyé híinoré dóri nizagói ar mara dóra goré. Ziyanolla fara híyanor hálot héndilla óiye, híya bade sáisere fuai Nappúrar uzu aigiyé goi de yían zana giyé. Giyé de raitta 12 baze de tunar mazé Mongdur uttore Hazibil hoó de fara híyanor mazé acanokot ekkán góror mazé oin dóijje, zibá Molana Foyzul Islam sáfor gór. Ar ítara dinor mazé héçe sáisere fuai giyé de yíanolla bóliyaré lunchur óiye beca beci Rohingya ókkolore dóñk ókkol diyé, ziyanolla farar mazé Rohingya ókkol no táikkil. Ammottú háñdinna dái dúri nizor góror mazé foóñiccé de wottót raitta óran ferecan óiyaré gúm zaiyé, ziyanolla hoói no fare hone dórai diyé, mogor zoliyaré gór boói zargói de woktór mazé nize foijjonto tam faiyaré gúmor sonomono baár kúle niyoliyaré duñr diyé, ziyanolla baki hodún góror mazé maiyafuain ókkol accíl zinor ehón foijjonto atapata nái. Ar hás gorí zibá Molana Foyzul Islam asé, híbaye nize yó zohóm faiyé. Ehón foijjonto hoói no fare de oin hone dórai diyé de híyan, mogor beci dhoóñr ekkán kimoti gór. Ziyanolla Rohingya ókkol beci perecanor mazé asé. Ar dháke ekkán mokbara asé, mokbarar mazé endilla militari lunchur ókkol accíl de yíano zana giyé. Mongdur doine 7 nomboror Nemrer bútore Nákkondiya hoó de fara yíanor matár mazé uggúa bagan accíl zibá uggúa Cosuwong hoó de raza miya, raza miyar bagan híba. Ehón hókumote bagan híba zibá soror hañsor mazé accíl íbaré séng gorí félaiyé. Ehón Rohingya ókkolor áta híba haçiyaré sáf gorá far, ziyanolla Sónhodda Bil, Nákkondiya, Goijjondiya ínottú foittó din 15 zonor dóre Rohingya ókkolottu kuli zaa forer. Ar ehónor woktór mazé nizor femili foijjonto solaitó muckil ói giyé goi, ziyanolla manúic ókkol ham gorí no farer. Mogor hókumote odhar gorédde yían hás gorí hé tini farar gorib guruba manúic ókkol beca beci perecanot asé. Aijja bout din foijjonto ói giyé goi, foittó din 15 zon, 15 zon manúic diya fore. 20 din foijjonto laibo de híyan Rohingya ókkole antas gorér. Ar Rohingya ókkol héçe zaiyaré ham gorédde ítara beca beci perecanor mazé asé. Héndilla ehónor woktór mazé héndilla hár fara ókkolor mazé aró beca beci tong ókkol gorér. Ar ziín niki farar mazé kuwa ókkol accíl, Rohingya ókkole faní estemal goittó de kuwa ókkol ehón buzái diya far. Ziyanolla zodi buzái no dedde óile zoribana goríbo hoiyaré odhar gorí diyé. Ar honó kuwa kuríballa yó ijazot nái. Ehón Rohingya ókkol faníttu marum gorí felaibálla bóliyaré kucíc gorér, oinno bahana diyaré. Héndilla ar hodún ódede zoli fera tuli felai baade kessú maiyafuain ókkole hájotoré fura goríballa ek sátolla terfal loiyaré gíra diyaré héndilla hájotoré fura goittó. Ehón híino mana gorí diyé, zodi héndilla dóri faijjé de óile 50,000 thiyar dóre zoribana goríbo hoiyaré héndilla Nemre kunair bútore hás gorí Dóngháli, Noyafara, Terkunde, Serkombong, Lambaguna zaga inor mazé fottí fara ókkolor mazé odhar gorí dibálla bóliyaré farar dhoóñr manúic ókkoloré hókumotottú zanai diyé. Aijja hoddin foijjonto óiye de Mongdur doine Mejji Songor Sekken Senai hoó de híyanor mazé uggúa Sekkemu giyé zibá Mongdur uttottú giyé de híyan nizoré nize endilla fara ókkolor mazé góliyaré mui Mongdur uttore beca beci manúic ókkol mariyaré aiccóm de, tuáñrareyó maribálla ya mui eçé aiccóm de hén hoiyaré endilla fara ókkolor mazé góliyaré honó kosúri sára Rohingya ókkol muúntu foijjé de óile mara dóra gorér. Endilla giyé de háilla yó Cér farar mazé dui zonor foijjonto Benakusur becá-becí maijjé. Héndilla Kiladongot ar Nurullafara, Bagguna, Foirafara, inor mazé góli góliyaré becá-becí Ruáingga ókkolóre tong gorér. Ar hítar muúntu foijjé dé óile, héndilla mari baade mui bicí manúic mariyaré aiccóm dé, zogorái dé guli mari mariyaré Mongdur uttottú, ya tuáñráre goríbolla aiccóm dé en hoiyaré aró domki der. Ziyanolla Ruáingga ókkol becá-becí perecanot asé. Ar Nurullafarar mazé héndilla ziín niki gór ókkol asé, héndilla gór ókkol báñgi felaibólla híte nize baze órdar gorí der, ziyán hókumotor órdar noóileyo híte ehón becá-becí tong gorér. Héndilla Foirafararó giyói dé hailla duan dara báñgiyaré mal doulot lut gorí nizargói. Fottí ekkán farar mazé becá-becí perecan gorédde yían zanaiyé. Bicí dhoóñr ekkán afsúsor hotá, Mongdur uttore asé dé Ruáingga ókkolór goru sóol ókkol ziín asé híin Mogé dhahañthi gorí ehón Mongdur doine mappara ókkolor mazé aníyaré rakédde yían zana giyé. Giyói dé hailla Sairkommor mappara, Udóngor mappara ar Ali Tainjo háñccurotar mazé goru íin ókkol aníyaré uggúa 50,000 thíyar dóre biser, uggúa 5 lak thíkka yar age accíl dé goru. Ehón Ruáingga ókkolór dóre kinibólla toiyar óiye, zeçé háñccurotar mazé 20wá kinné dé yían zana giyé, hone kinné dé yíano zana giyé. Endilla 12wá Udóngor mazé kinné dé yíano zana giyé, endilla Sairkommor mazé yó duwá kinné dé yían zana giyé. Mogor Ruáingga ókkolóttu ehón ehsas noódde, hás gorí e gorugín zodi ar añára kinidde óile, baki ziín asé iíno Mogé liyaibóu. Ar zodi aré añára nokinidde óile, honódin ítara nuaníbou, ítarattú híin zulaf ói zabogói, zeçé tarattú musibot zabogói. Héndilla mouka añára nizoré nize gorí diyé fán, nizor gusto nize hoónottú aró e goru sóol iínor gusto hoón, yían aró nizor gusto hoón behétor óibo bóliyaré Ruáinggar murobbi ókkolé zanaiyé Arkanottú. Yá baade aijjó foijjonto nizoré nize ehsas noódde, endilla ek báiyoré zogorá dé éçe arek báiye nize baade bañdí diyaré hátteng, nizor báiyoré nize bañdí dedde héndilla hálot ehón foida ór, ziyanolla Ruáingga ókkol aijjó foijjonto ehsasor mazé aái nofaré dé yían zana giyé. Aziyar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum.